Här Buergermeeschter, Vertrieder vum Schäffen a vum Gemengerot, léif Invitéen, Här Ehre-Chamberspresident, Dir Dammen an Dir Hären, léif Senioren, deen een oder anere vun Äech huet sech mat Sécherheet gefrot, Mä da lo, firwat ass d'Seniorefeier dëst Joer op engem Mëttwoch a firwat net traditionell um éischte Freiden am Dezember? D'Äntwert ass an deem Sënn ganz ganz einfach, Den éischte Freiden am Dezember, dat war de sechsten Dezember. An ech mengen, do ass et awer esou, dass eben d'Enkelkanner mat de, mat de Bomien a mam Bopi wëlle feieren, mat de Kanner wëlle feieren doheem. An ech mengen, et war fir d'Gemeng Schëffleng an och fir d'Seniorekommissioun war et absolut normal, dass mer de sechsten Dezember, Kleeschersdag, giffe respektéieren. An dofir hu mer ganz kloer eben d'Seniorefeier dës Kéier op mëttwochs verluet. Dat war déi éischt Ännerung. Déi zweet Ännerung ass dat, ech mengen, dat hutt Der gemierkt, dass alles gratis ass haut. Mär sinn dovunner higaangen, dass mer gesot hunn, d'Seniorekommissioun, déi de Moment zënter 2011 praktesch onverännert am Amt ass, déi huet ugefaangen ganz am Ufank mat engem Bréitchen a mat engem Boxemännchen. Dorauser ass e bemol eng Assiette ginn, dorauser ass e waarme Menü ginn, dorauser ass en Apéro ginn mat engem Apéritif, mat engem komplette Plat, mat engem Dessert. An ech mengen, dorunner gesäit ee ganz einfach, wéi wichteg wierklech d'Senioren hei zu Schëffleng geholl ginn. An ech mengen, do ass et un eis alleguerten un alleréischter Plaz vläit der Gemeng Merci ze soen, dem Schäffen an dem Gemengerot, dass si et wierklech Wäert op d'Seniore leeën an dass hinne wierklech kee Frang ze wéineg ass. An dofir nach eng Kéier e grouse Merci hei un de Buergermeeschter fir dat Engagement, dat finanziellt Engagement fir dës Feier. Eng drëtt kleng Neierung ass dat, an ech mengen, den Serge huet schonn drop higewisen, a mer wäere wierklech frou, wann Der do géingt alleguerte matmaachen, als klenge Souvenir vun haut de Mëtten, wierklech an der Fotobox giff bis laanscht goen. Ech mengen, do kënnt Der, wéi gesot, Fotoe maachen, wéi Der dat och vun aner Veranstaltunge kennt. Dat soll Äech e klenge Souvenir ginn, well et dëst Joer eebe kee Kaddo gëtt. Mee ech hunn gesot, et ass alles gratis, mee als klenge Souvenir, wann ech gift, zéckt net, gitt laang an d'Jean Fotobox a profitéiert dovunner, vun där klenger Foto. Damen an Hären, léif Senioren, léif Silver Ager, Et ass esou, dass traditionell den éischten Oktober all Joers ass den internationalen Dag vum drëtten Alter. Den drëtten Alter, wéi gesot, deen gëtt vun de Vereenten Natioune gëtt dat ausgeruff. An et ass och esou, wou et einfach drëm geet, fir Joer fir Joer ze kucken, wat sinn d'Erausfuerderungen, déi op den drëtten Alter zoukommen, wat ass awer och d'Wichtegkeet virun allem vun eise Senioren. An do muss ee ganz éierlech soen, a lues a lues kommen ech och an deen Alter, wou ee muss soen, den Iwwergang vum, jo, et ass esou, den Iwwergang vum Schaffen Richtung Pensioun, Richtung drëtten Alter, Richtung véierten Alter, dat ass net ëmmer ganz einfach. An ech menge ganz oft kritt een esou e bësselche matgedeelt, Mär brauchen dech net méi, du brauchs Fleeg, du brauchs Hëllef, d'Unerkennung, déi feelt. Mä Dir Dammen an Dir Hären, ech mengen, Jo, et ginn déi eng oder aner Leit, déi ab engem gewëssen Alter krank sinn, mee et sinn och ganz vill, déi ganz mobil sinn, déi ganz fit sinn, déi engagéiert sinn. An ech géif einfach do gären den Appell un Iech alleguerte maachen, Dir hutt dat dës Woch och an den Zeitungen hutt Der gelies, dass d'Agence vum Bénévolat wierklech och déi eeler Leit motivéiert, de Gero, dee motivéiert déi eeler Leit als Silver Expert wierklech opzetrieden, fir hiert Wëssen, fir hiert Kënnen, fir alles dat, wat se am Liewen erlieft hunn, fir dat och un déi kommend Generatioune weiderzeginn an doduerch natierlech eng gewësse Wichtegkeet och einfach ze behalen. Ech mengen, dat ass e ganz wichtege Message. Dir Dammen an Dir Hären, zéckt net, engagéiert Iech! Äert Wëssen, wat Där an all Äre Jore kritt hutt, dat kënnt Där ganz kloer un déi nächst Generatioune weiderginn. Dann ass eppes aneschters, wat elo einfach déi lescht Wochen, déi lescht Méint duerch déi ganz Diskussioune ronderëm d'Pensiounsdebatt natierlech am Virdergrond stung. Mir wëssen alleguerten, fir alles dat do ze realiséieren, fir kënne mobil ze sinn, fir kënnen engagéiert ze sinn, muss d'Liewensqualitéit, déi muss ganz einfach stëmmen. D'Liewensqualitéit, do ass et esou, dass ganz vill Leit einfach sech an de leschte Méint, an de leschte Wochen, sech wierklech ëm d'Altersaarmut och hei zu Lëtzebuerg Gedanke maachen. D'Altersaarmut, muss ee ganz éierlech soen, ass de Moment hei zu Lëtzebuerg nach ënnert dem EU-Duerchschnëtt. Mee leider Gottes stellt ee fest, dass déi lescht 10 Joer och d'Altersaarmut hei a Lëtzebuerg an d'Lut gaangen ass. Do wëll ech ganz einfach de Message ginn, dass einfach och do eis Regierung, déi nei Regierung am Gaang ass, fir Moyenen en place ze setzen, fir e Plan d'action en place ze setzen, dee soll 2025 aktiv ginn, fir dass Der och kënnt d'Seniore vu méi finanziell Ënnerstëtzung profitéieren. Wou ech awer hi wëll, dat ass dat, dass ech wëll soen. Och Är Schëfflenger Gemeng kann Iech hëllefen. D'Schëfflenger Gemeng kann Iech hëllefen an deem Sënn, dass Der iwwer eng Prime d'encadrement kënnt Der profitéieren. Wéi gesot, dat ass e Geste, deen d'Schëfflenger Gemeng schonn zënter Jore mécht. Wann Der iwwer de Fonds national de solidarité Ënnerstëtzung kritt, kënnt Der dovunner profitéieren. Ech mengen, dat ass eng absolut luewenswäert Initiativ, déi d'Gemeng scho viru Joren iwwerholl huet. An de Message ass, wéi gesot, denkt doriwwer no, fir doriwwer ze profitéieren. En aneren Service hei zu Schëffleng, an ech weess elo, wann ech et soen, si ganz vill Leit, déi sech bei sech denken, Nee, do gi mer net hin. Awer ech denken hei ganz kloer un den Office social. Den Office social vun haut, vun 2024, vun 2025, ass net méi den Office social, wéi dat 1970 war. An ech géif jiddereen, dee mol eng Kéier eng Fro huet, dee gären Hëllef brauch bei Formulairen auszefëllen, deen einfach nëmmen eng Kéier eng kleng Ënnerstëtzung brauch, deen och eng moralesch Ënnerstëtzung brauch, an ech schwätzen elo mol guer net vun der finanzieller Situatioun, wierklech motivéieren, eng Kéier bei d'Leit, bei d'Assistants sociales, bei d'Ekipp vun dem, vum Office social ze goen. Och si kënnen Iech an enger prekärer Situatioun hëllefen. An da mäin Haaptmessage ass awer dat, dass ech wëll soen, Wann Der eng Kéier eng Hëllef braucht, Der braucht Iech net ze schummen. Am Office social Weder de Buergemeeschter nach de Conseil d'administration, dee weess, ween do erageet an all Är Dossieren, ob dat eng Fro ass, ob et eng Hëllefstellung ass, ob et eng finanziell Stellung ass, gëtt wierklech an der absoluter Diskretioun behandelt. An ech mengen, dat ass absolut wichteg. Dofir och dat de Message, och eng Schëfflenger Gemeng, an dofir Merci Buergemeeschter, ass do fir Iech ze hëllefen, wann Dir eng Kéier sollt Problemer hunn. Dir Dammen an Dir Hären, ech géif zum Ofschloss kommen. Wéi gesot, hei ware scho Leit, déi gedanzt hunn. De Buergermeeschter géif och nach gären eppes soen. Ofschloss ass et awer esou, dass een eng ganz Rei vu Mercië seet. Un alleréischter Plaz, esou wéi dat all Joers ech maachen, ass d'Ekipp vun der Seniorekommissioun, déi dëst Joer an der Buvette wierklech schafft. An dass fir d'Seniorekommissioun ass et selbstverständlech, dass se mär aktiv sinn, dass se mär hëllefen. An dat mécht eis eng grouss Freed. fir Iech ze ënnerstëtzen, fir d'Senioren ze ënnerstëtzen, natierlech och zesumme mat der Schëfflenger Gemeng. Da wéilt ech awer och ganz kloer de Servicer vun der Gemeng Merci soen. Ech denken hei un d'Hall polyvalent, ech denken dëst Joer awer haaptsächlech un ee Mann, deen eis wierklech ënnerstëtzt huet, an deem en haaptsächlech déi administrativ Saachen alles erleedegt huet, an dat ass den Joe vun der Gemeng. Den Joe hu mär kennegeléiert um Fréijoersfest. Do war dat alles nach e bësselche méi wackeleg. Den Joe huet eis kennegeléiert, mär hunn den Joe kennegeléiert an ech kann Iech just soen, déi lescht Méint huet dat wierklech fonctionnéiert, de Gedankenaustausch war do an ech mengen, d'Resultat léisst sech weisen. An duerfir, Joe, am Numm vun der ganzer Kommissioun villmools Merci fir deng Ënnerstëtzung. Mär wäerten dech och an Zukunft brauchen. Da gesinn ech awer och hei d'Kollege vun der AMCIS, déi Joer fir Joer hei sinn. Ech mengen, och hinnen ass et wierklech e grouse Merci. Ech menge si sinn dat, déi d'kulturellt Liewen hei zu Schëffleng festhalen. An ech weess elo schonn, dat dauert keng zwee Deeg, dann ass den de Video ass online gesat. Dofir och de Kollege vun der AMCIS villmools Merci. Dann hu mer awer och dëst Joer en DJ hei. DJ, deen eis fir déi éischte Kéier ënnerstëtzt. Mir sinn och ganz frou doriwwer, dass den Serge zougesot huet. Wéi gesot, fir hien ass dat och eng Erausfuerderung hei, fir e bësse mat engem anere Publikum eben interaktiv, inter musikal, soen ech elo mol, ze agéieren an och, wéi gesot, an eis, an eisem Numm, am Numm vun der Seniorekommissioun ganz, ganz grouse Merci un de Serge. An ech sinn dovun iwwerzeegt, dass den Serge et fäerdeg bréngt, fir dass herno dee ganze Sall sech wäert matrappe loossen, mat animéieren. Serge, deng Bühn kënnt herno, du hues all Méiglechkeet. Damen an Hären, ier ech dem Buergermeeschter, dem Paul, elo d'Wuert ginn, Iech alleguerten schéine Chrëschtdag an e gudde Rutsch an d'neit Joer an hoffentlech gesi mer eis d'nächst Joer erëm. Merci. Dir Dammen an Hären, no dësem enthusiasteschen Introduktioun vum Pierrot Feiereisen ass am Fong geholl näischt méi bäizesetzen. Mee ech sinn awer ganz frou, zesumme mat menge Kollegen, Här Éiere-Chamberpresident, aus dem Schäffen a Gemengerot hei bei Iech ze sinn, well ech mengen, et ass eng laang Traditioun, op déi mer kënnen zrëckblécken. De Pierre huet et schonn ugedeit, dat war ufanks e klengt Fest. wou et dann vun de Bäckeren, vun de Metzlere vu Schëffleng eppes z'iesse ginn ass. An haut si mer op engem ganz, ganz anere Wee. Mir si frou, och esou vill Leit hei begréissen ze kënnen op dësem, op dëser Festivitéit. Mir si matzen an den Deeg, an den Dezemberfestivitéiten. Engersäits vun der Bäerbelsfeier, anerersäits vum Kleeschen an dann gi mer lass elo op d'Adventszäit, op Chrëschtdag an dann och op d'neit Joer. An dat ass ëmmer eng Zäit, wou jiddweree vläicht e bëssen no hanne kuckt, awer och no vir kuckt. Et ass awer och d'Zäit vun de Wënsch. An no hanne kucken, ech menge fir d'Gemeng Schëffleng heescht dat, dass mer eng Gemeng sinn, déi permanent an der Evolutioun ass, permanent ass fir sech ze veränneren a permanent ass dofir ze suergen, dass mer mat villen Neiegkeeten, nei Lokalitéite fir eisen Office social, nei Lokalitéite fir eng Solidaritéitsaktioun, déi mer hei zu Schëffleng duerchféieren am Haus Entenich, eise Parking souterrain ass ënnerwee fäerdeg ze ginn an och vill aner Chantieren, déi Iech allegueren eng gewëssen Incommoditéit gemeet hunn, sinn ënnerwee fäerdeg ze ginn, an dat och mam Bléck no vir. D'Gemeng investéiert bis zu 40 Milliounen an dësem Joer an och bis zu 40 Milliounen Euro an deem nächste Joer, an dat ass nëmmen dofir geduecht, dass mer de Bien-être, dass mer d'Liewens a Wunnqualitéit hei zu Schëffleng wäerte vergréisseren. Bon, ech héieren, dass et net gewënscht ass, dass de Buergermeeschter méi laang schwätzt. Dofir kommen ech einfach drop zréck, dass eng Gemeng net eleng de Buergermeeschter ass. Deen huet elo e puermol Merci gesot kritt fir dat, mee de Buergermeeschter ass net deen eenzegen, deen d'Gemeng gestionéiert. Dat sidd och Dir allegueren, nieft deene Jonken a manner Jonken, déi hei am Sall sinn an dobausse fir Schëffleng antrieden. Mir si bal 12.000 Awunner hei zu Schëffleng, iwwer 100 Nationalitéite liewen hei an ech sinn ëmmer ganz frou kënnen ze soen, dass mer eng Gemeng sinn, wou d'Convivialitéit grouss geschriwwen ass, wou net een iwwert deen anere permanent hierfält, wou et kee Rassismus a keng Auslännerfeindlechkeet gëtt, wou et keng Xenophobie gëtt an dat ass dat Allerwesentlecht. Merci, dass Dir allegueren dee Wee matgitt. Merci, dass Dir op deem Wee vum Vivre ensemble do matmaacht. Jo, et ass scho gesot, et ass och d'Zäit vun de Wënsch. An ech hunn nëmmen ee Wonsch, an ech mengen, deen drot Der allegueren an Ärem Häerz, dat ass, dass mer dat Joer, wat mer elo hannert eis hunn, dass mer dat nächst Joer kënnen a wesentlech méi groussem Fridde kënnen zesumme liewen. Net hei zu Schëffleng, mee besonnesch iwwer d'Grenzen eraus. Déi Kricher, déi mer alleguere mat erliewen, déi mer allegueren eis e bëssen d'Häerz bludde loossen, dass mer déi kënnen, dass déi ofgesat ginn, dass mer och fir méi sozial Gerechtegkeet hei kënnen antrieden. Fir eis Gemeng wënschen ech, dass mer eng Gemeng bleiwe vum Zesummeliewen, vun der Convivialitéit, wou Jonker an Aler mateneen eens ginn. A fir Iech alleguere wënschen ech nëmmen dat Bescht, Gesondheet, Gléck fir dëst an och fir déi nächst Joren. Nach ee Wuert, Et ass déi leschte Kéier, wou ech mech a menger Qualitéit als Buergermeeschter un dëser Feier wäert participéieren an och d'Wuert un Iech wäert gräifen. D'nächst Joer sinn aner Leit, déi hei uewe stinn an da musse kucken, déi, déi e bësse ronderëm schwätzen, dass se déi dann iwwerzeegt kréien, och nozelauschteren. Ech muss soen, an deene Jore wou ech elo Buergermeeschter war, wou ech Responsabilitéite fir d'Gemeng gedroen hunn, datt sech villes verännert huet. Net nëmmen d'Seniorefeier huet sech geännert, mee och d'Liewen an der Gemeng huet sech ganz staark verännert. An ech hoffen, datt mer weiderhin eng Gemeng bleiwen, wou eeben d'Frëndschaft ënnert de Leit grouss ass a wou mer esou Aktivisten wéi de Pierrot mat senger Seniorekommissioun hunn, déi dofir suergen, datt d'Senioren ëmmer e flott Fest kënnen hunn. An deem Sënn, bleift gesond a monter an e gudde Rutsch oder gudde Sprong eriwwer vun 2024 an d'Joer 2025. Merci.